Number 7, sithandaze ukwenzela uba siphinde sibuye nasemalanga. Xa uxhawulela usecam kwakho ethi wenze kahle wakhona, xa uthi uThixo unedinga nobomi bakho. Haleluya. UThixo univusele ilinda especial yokuThixo, umama notata umpostile. Yabonga igama leNkosi. Ndakubalisela ibali. Omnye unyaka ndikwelinye ibandla, tata umpostile, eligama lalo likuwo kula mabandla ke ethu. Yabonga igama leNkosi. Bendiselapha eCape Town, andizubiza ndawo ngagama. Haleluya. Isithi yona isishumi ayinawuze isikhuphe kwi-local church. Ithi xa ithetha ke engamqondi uba ngubani, ngoba bahlala naye, basela naye, badla naye. Ngaske ingenzeki loo nto apha. Ayamen. Ithi iBhayibhile ngeli xesha ihamba phezu kwamanzi, batsho bona bathi lishologu eli, bengamazi uba amanzi angamlulamela, kuba amanzi adalwa ngaye. Ayamen. Ungayenzi mistake yothatha izinto zikaThixo uzithatha for granted. Kanti amen. Asithi makukhonzwe abantu, kodwa abantu bayahlonitshwa. Kanti amen. Bayathina abantu? Khawuthi meza izinto zikaThixo ziyahlonitshwa. Funa incwadi kaJames ke sithandaze. Hayi amen. Umpostile undimema emveni koba ndifumene i-invite, ndahlaselwa ifuna nje. Yabonga igama leNkosi. Hayi amen. Ndiyambulela kuThixo, kodwa undenzela inceba, ndiyakwazi ukuma. Hayi amen. Afunde kweseyifumene. Ncwadi kaJames chapter 5. Sifunda kwincwadi kaYakobi chapter 5. Nyamezelani ngoko, bazalwane, ide ifike iNkosi. Niyabona, umlimi uyasilinda isiqhamo sawo umhlaba esinexabiso elikhulu, anyamezele ngaso side samkele eyaphambili neyasemva imvula. Nyamezelani bazalwane, ide ifike iNkosi, kuba umlimi uyasilinda isidiliya sakhe sifumane iimvula zangaphambili nezangasemva. Bani ophethe enye iversion? Ukhona ophethe unoncoko aphethe nenye iversion yesiNgesi noba yeyiphi? Emveni koko sithandaze. James chapter 5 verse 7, Amplified Version. So be patient, brethren, as you wait till the coming of the Lord. Be patient, brethren, as you wait. See how the farmer waits expectantly for the precious harvest from the land. Ngoba umfama into eyenza uba makalinde abe nomonde lixabiso lesivuno azawusithola emhlabeni. See how he keeps up his patient vigil over it until it receives the early and the late rain. The early and the late rain. Phelele verse 7. Asifundele komnye ophethe unoncoko kwezasiXhosa sitsha sika-96, nanguqulelo ka-96. Mawethu, yibani nomonde ide ifike Mawethu. iNkosi. Ibani nomonde ide ifike iNkosi. Thathani umzekelo. Yena usilinda ngomonde isivuno asixabisileyo somhlaba wakhe. Ewe, yena usilinda ngomonde iimvula zasentlakohlaza, ngokunjalo nezasekwindla. Haleluya. Bathandekayo, uThixo uministerisa kum ngala mazwi kule vesi, kule veki. Malibonge igama leNkosi. Ndivile uba kukhona abasuka emanzini namhlanje abatsha kraca, kanti kraca. Hayi, mandicela nje bakhe bandiweyivele nje ke ndibabone abo bantu. Ayisukani madoda. Haleluya! Batsha umzimba omdala ungcwatyiwe, kodwa banxibe umzimba omtsha ofuza uThixo. Malibonge igama leNkosi. Umangcwele kule veki uministerisha in my spirit ngento enzima ebomini bekholwa, le nto ekuthiwa kukulinda. Uyabona, ukuthetha ngokuthetha nomntu wanamhlanje uthi linda, iba ngathi sisithuko ukulinda, ngoba le generation yigeneration yezinto ezingxamileyo. Phakudala umama bevuka ekuseni 4:30, utata uyaphangela, uyaphuma endlini ngo-6:30, uyomisa imbiza ngesidudu, pap and porridge. Haleluya! Athi ungahlamba. Omama abakudala bababizi ngabayeni babo ngamakhama, uthi bhuti kanopresenti, usisi wethu ke athi bhuti kanopresenti, sungxama sisabhadla isidudu. Le generation yanamhlanje ayinamonde wokulinda. Uthi xa ufika kwii-ayini zaseshophu, kukwinto ekuthiwa zii-instant porridge. Izinto zingathi zipapa, uba uke wayitya iyaxabuzela, ngoba iyacaca uba ayivuthwanga. Siphila kwigeneration engakwazi ukulinda. Hayi, amen, hayi, amen. Kukho i-microwave, athi umntu uzawuvuthwa lo mphokoko and uzawukhawuleza uvuthwe. Ake watsho omnye udadewethu, ndilambile ndisuka enkonzweni, wathi uzawukhawuleza uvuthwe. Ndabetha amacebo amabini, ndoyiswa ngoba ndiyeva ayingomphokoko lo. Haleluya, haleluya! Abantu banamhlanje bangxamile. Uba kuthethwa nge-breakthrough, bayifuna ngoku. Uba kuthethwa ngezinto ezizizithembiso, bathi Thixo, uba uyenzi, ndizawuhamba ndixozo nomphilo, ngoba igeneration enqabileyo namhlanje ndizokuxelela kwaselatha, uThixo uyalindwa. Into zikaYehova zibiza ukulinda. Haleluya! Lindani bazalwane, ide ifike inkosi. Hey. Andikhathali noba kungandithatha ixesha elingakanani, noba kungandithatha iminyaka, noba ndingayintlekisa kubantu abandijongileyo bathi ndikhonza uThixo ongaphendulwayo, ongaphenduliyo, abanye bephendulwa ecamkwam, kodwa ndizawulinda. Abantu usetamkwam ithi zibiza ukulinda. Hayi, amen. Alomgunyazi phaa kuthelalini kukho into ekuthiwa xa uyindodana ekuthiwa kuyiwa emombeni xa kusweleke umntu. Nam ndiyaya phaa ngondisindisiweyo kuba ndiza kuvuka ekuseni ngo-2 kuba nam ndizafa and ndamxelela umfazi andizungcwatyelwa kwenye indawo, ndifuna ungcwatyelwa phaa eqemjiwo, ndifuna ulala sandini. Andiyazi uba wagqiba kuthini ke wena xa uyole. Halleluya! Kodwa ndifuna ubekwa kulaa mhlaba. Halleluya! Ndisemombeni ngenye imini kusekuseni, ndithanda ungena ke ngenxa into yoba indoda lomntu wokuqala ndandingena noko xa usengelana umntu ukwenzela into yoba kuthiwa nam ngendikhe ndathini ndangena. Ndingeni xa sele unzulu kwehliwe, ndiphakathi apha emngxunyweni kubasiwe ke phaa kwakubanda futhi kusebusika. Ithi enye indoda ukuba ukhonza uThixo kuyile nto yalo mfana ulapha phakathi emngxunyweni wakwavela, kuyile nto bamfo ungunoteksi hayi emdantsane, wadasoze ndimkhonze. Wala xesha ndihlala kwandulo nonkosikazi wam and imnandi into yokhonza uThixo, uzibona ubuhluphekile. Andingazazi into noba ndihluphekile, andixelelanga laa mini. Andizazi mna uba ndihluphekile. Ndathi ayihluphekile ntwana, ithi le chef kwenye igame ndimhayikhe isehamba nomakoti wakhe beyoshumayela kwenye ilali ekuthiwa kwaNdipho. Nasi indlela esasicokola ngayo kwamnandi nonkosikazi wam. Ayame ngokola kamnandi ukusuka apha ukusuka uya kuloo lali, inoba kungangosuka apha ubheka inoba emfuleni ngeenyawo. Hamba kamnandi nonkosikazi wam. Kanti amen. Imnandi le nto, iyenza ungaziboni ezinye izinto. Jesu madoda, haleluya! Yasimisela le ntsika lemoto yalo mfo, akho nto ndiyagambulisha ngoba bekumnandi uncokola and kuse-early, kodwa masingamphoxi lo bhuti, masikhwele. Uthi lo mfo uhamba nalaa nkosikazi yakhe bango-2007, uhamba nalaa nkosikazi yakhe baya enkonzweni, baphethe iibhayibhile eziqoliweyo. Uthi le ntwana kudala yayiqhuba le nto. Ayame yathi enye elaba ngaphandle, hey, akuthethwa nalo mfana kwavele ngolu hlobo, noba umdala bawubetha lo mfana. Undazi ndingasindisi, bawubetha lo mfana. Ayindazi ke leyo nakubhuti omkhulu opha. Haleluya! Nam ndathi sendinesigqibo esithi ndibawula ukhupha le ntsimbi kule le ntsimbi yekuyo le chef, kuba yona ingazi sem ubhuti omdala pha kuthi, but umongcwele uyaba yimpondo uke wambetha lo mntu. Ayame. Ayiphenduli. Ngexesha lam ndaphuma emngxunyweni. Haleluya! Awuzimela phaa. Athi xa ndifika endlini ndakhulula iquza bendinxibile. Acela iphushe nkosikazi. Akajonga indawo endiqhela uthandaza kuyo. Athi Thixo, kanti ndihluphekile. And uyabonwa ngabantu ekwasithi nakhonza wena bathi ndiyahlupheka. Nangulala nje into yoba ndilala ndisitya. Nalo lelanga elinye ndingazange ndatya ngalo. Ndiyanxiba, ndiyavasa, andiyazi enye into. Ndishumayela uYesu qha. Kanti abantu bandibona ukuhlupheka. Ngaqonda uba mandingahlali nayo, mandiyoyipresenta office. Uba ndijongiwe ndihluphekile. Esuka kuloo thotho. Haleluya! Ndayithetha loo nto kuThixo. Azange ndibe nawo amanye amazwi. Ndalila inyembezi ndahlala phantsi. Hayi, amen. Uhamba noThixo ijeni. Hayi, amen. UThixo zange kube kudala. Anomgunyazi. Andenzela ummangaliso. Andizubalisa ngoba uzandidilela. Othuka abantu xa itraka yakwaBuild It iyokothula izitele emzini wam. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Uba uthetha ngawo ngokweqala ujobolo noba ungadibana nomntu uza kuxelela athi yeyi lo mntwana le yakwavele mhle umzwayo. Kanti ndiqale ndayintlekisa. UThixo uyakuyeka abantu bakuhleke. Ube yinto yohlekisa. Kanti uThixo uyabatsala uba babajonge. Uyalindwa. UThixo. Mamela mhlobo wam. Yenzela uhambo uyakuzozona umphilo. Yanele lunayo. Ezi zinto uzifuna izawuzenza ngangexesha layo. Lindani bazalwane. Abantu besacamka ngokathi amandla le nto. Kathi namandla le nto. Hayi amen. Kwakuyabaliswa ngoku. Tshelwa ngabantu abanemizi emihle. Kuthiwa baze basiqale ngalo mfana. Ngolo mfana wakwavela. Umnina wabani lo bethu. Asibani madoda. Haleluya! Haleluya! Uyalindwa. UThixo. Amen. Ithi noba uyacetyiswa nge-shortcut, uthi andindawo. I'm going nowhere. Namhlanje usecabukakwethu, I'm going nowhere. Kanti andindawo. Kanti andibambelanga mntu uselivini apha. Kanti ndihleli ndizinzile. Kanti kusekhaya. Haleluya! Andiyi kubaprofethi beoyile, andiyi kubathandazeli, andiyi kumangcwele, ndahlala kuYehova. Haleluya! UDavide ndihlale endlini kaYehova imihla emide, ake ndithathe isigqibo. Xa lusacaba ukuthi ndithathe isigqibo, ndiyahlala. Hey. UAbraham ubaphuma kwilizwe lakowenu uya kulizwe endakubonisa lona. Uthi ndakwenza intsikelelo, basikelele abakusikelelayo. Abraham akayazi le ndawo yakuyo. Zange wayibona. Haleluya. Ndidla ngokwenza umzekelo, ndithi uba yayikhona iseyikhompoziwe, inoba wayisithi naye ndihole lakhona la endihole lakhona endila endihole lomsa wakhe, lomsa wakhe. Fike izwi koAbraham ehlelele kamnandi nefemeli yakhe, ngoba liyafika izwi noba umntu wonwabile, uhleli nontaka bakhe, kuyabuzwana ngeweekend uba siyaphi, bathi abanye namhlanje siye epakini soxhasa iroof, iroof. Afike uYehova konwatyiwe, abize wena phakathi kwawo, athi phuma esilani madoda. Kodwa umntu wakuletha kule nto ndiyithethayo, ube yihlekisa nabantu ababekwazi, bathi uyasheka, zange siyibone, ingathi ziyamshiya ngengqondo, ngoba iba ngathi udom xa uzokuhlala apha. Abanye banezitshetsha zebhabhalaza, bathi bezibuya izolo. Haleluya! Wena ingathi uvalekile, ungakusaya ndawo uhlala. Hayi, amen. Wabaphuma kwilizwe lakowenu, akwenza intsikelelo, basikelele. Into iBhayibhile wathi seyingwevu lo mntu bekhutshwe ebutsheni bakhe, xa sele ingwevu elixhego ukhutshwe kusele, phethe intonga yokusimelela, uthi Abraham phuma endlini, funa uthetha nawe. Kuthiwa isizukulwana sakho, jonga apha phantsi, wajonga, wabe ubona ntoni? Wandibona intlabathi yolwandle. Wabe isizukulwana sakho iyoba ngangentlabathi yolwandle. Wabe jonga phezulu, ubona ntoni phezulu? Wandibona inkwenkwezi. Kwathiwa your generation, your descendants bazawufana neenkwenkwezi. Haleluya! Ingathi ndiyambona ebuya balisela unkosikazi wakhe, oyini madoda, unangaphi mama minyaka? Na-75. Awu, semncinci, usawumakoti kunosana wena mama. Una-78, nawe usawumakoti unosana. USara wayesasimelela, isibeleko sifile, ngalomgama lenkosi engenophinda athwale mntana. Wabuya waAbraham, ambalisela indaba, wathi ndisohlala noThixo ekhafeni, kuthi abantwana bethu, nkosikazi, bazabangangentlabathi yelwandle. Haleluya! USara unawo wathi, hayi mina ukawazi iipilisi zakho, treatment phofu ukawayifumana, hayi kawuthi i-treatment, kanti ubuzifungile kuba ekho ongentla kunaye anomfunga, akanabuyapho futhi akanasithunzi sakujika. He doesn't have a shadow of turning. Xa ejikile, noba ingathi akubonakali, kuzawuba njalo, ngoba kungamnyama kuzawukhanya. Kusanilezela. Kanti namandla le nto. Khona umntu andithunywe kuye apha. Khona umntu andithunywe kuye. Ngabusanikezela mntanam. Ngoba uyababona ingathi bayaphumelela. Apha ecam kwakho. Abanye kugula kabi ngathi bakushiyile. Linda! Ngoba uyalindwa uThixo. Haleluya! Ungakusanikezela. Ngoba ephayisa koTikTok uyababona kukhula nabo. Ingathi izinto zihambela kakuhle. Mamela into zingafani. Ezakho zizawulasta. Ezabo ziyakhawuleza uphela. Linda! Awulinda. Sizawuthandaza kwindoda ekuthiwa nguSimiyoni eyayingumLevi kwiphambili yayihlala etempileni noAna ebutsheni bayo yathenjiswa kwathiwa awuzubhubha ukufa awuzubona ungakhange umesiya umphathe ngezandla zakho. Bhayibhile ithi hey amehlo ayisekurhatyazo ngasaboni kakuhle ingwevu uMariya noJoseph noYosefu bamthatha umntana bamsetebile. Oh, haleluya! Ngokwesiko labo uba asondezwe enkosini ithi iBhayibhile bathi xa befika naye umntana bempresenta uSimiyoni kwathi bemxelelayo uba laa nto wayithenjiswa usengumfana kwakuyingwevu oluphele nantso ibambile. Yisukani madoda. Ngoba izithembiso zikaThixo azifi futhi azijiki. Ndiphambili yathandaza umthandazo yathi yakumndulula umkhonzi wakhe noxolo mini lozonke ngoba amehlo am alubonile usindiso lwakho. Laa nto ndandiyithenjisiwe ndisengumfana Nathi sefikile. Ukufa soze ubone ungakhange izithembiso zikaThixo uzibambe ngesandla sakho. Lo nyaka uzuphela ungakhange uyibone. Hey! Athi umhlabeleli wentsilongo uthi nathi ithemba elabasendulo uthi walibona sekuphumele obala uthi njengelanga lona liphezulu babo Yesu ziyalunga into zakho. Nakuseyenza siyathandaza yalunga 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 hayi banomona banomona siyathandaza bawukhona namhlanje uthi Thixo ndiphathe le mka kanti into zam ziyalunga phathe ndakushiya Akuhlobeleli wechorus uthi abaninzi bayamshiya abaninzi bayamshiya ufike befana kwiintyhu zabaprofethi bamanzi besazi uThixo omkhulu. Kwenye indawo endingayaziyo kuthiwa ikwalapha eKapa. Fike beyocela abadakhi phaa. Eqhathwa nguye wenyoka. Efuna into eziphelelwayo. Beyeka le inamandla. Ngoba inamandla lokuyo. Ukhona namhlanje uthi Thixo mncede kandinike umonde. Kandinike umonde ngoba ndiyafuna izinto zam ziyeza. Ibhizinesi yam iyalunga. Promotion yam seyifikile. Ndinamandla okulinda. Ukulamela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Yakwenza ube nemijojo ube nentloni benzima nophuma endlini ube ulindile ayisuka madoda. Breakthrough yakho seyifikile. Phakamisa isandla sakho nje. Ake umculo wecilongo athi izithembiso zenkosi ndawonye nezibusiso uthi zimqema abangcwele athi zingunaphakade zona. Kukho into ezingashukumiyo hlobo sam zilinde wena udulunge ziyabona nanjengoba uphuma ungena nje uthi ulapho uphinde ulahleke uprolonga ixesha wenza ixesha libe lide le nto uyenzayo hlala ngoba izinto azilungi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Phansi izandla nje. Bakhona ukhona unyawo lapha. I can see izulu li-ordeyine wena kulaa femeli yakho uba ibe nguwe uphakamisa umzi wakubo. Izinto azibona ingathi azihlangani. Nasi isibingelelo esirayithi ungakusahlala esikolweni ngoba ziyahlangana into zakho. Kungekudala uzawuza nobungqina, uzawuza netestimony. Andifuni bamthandazeli lo mntu. Kuyi-disorder kowenu. Banazo neentloni zokugoduka. Izulu lodele wena. Yona nto usathane kulwa kangaka. Abanye ngathi ayinamsebenzi ngale nto bayenzayo. Hlala apha ayinamsebenzi le nto uyenzayo. Ongendawo akayithandi le nto umane usizapha. Haleluya. Phantsi izandla zakho nje. Phambi koThixo. The angels bow.